Sslam, lxir fell-awen, azul fell-awen merra, anṣuf yis-wen ar la chaîne-inu, Kahina Ǧerǧera Kabyle, ncallah d tin i wen-d-iddun di lebɣi-nwen, di lxaṭer-nwen, di tedwilin-agi usewwi. Ncallah ass-agi ad nexdem lgaṭu-agi si zzman i yella, c'est un gâteau traditionnel, akken d-neqqar yecfa-d i lgirra, seg wakken nexdem-it-id si zman aṭas aṭas. D la recette tamezwarut i ḥefḍeɣ ɣer yemma, yemma daɣen d tamezwarut i d-teḥfeḍ ar jidda, ad tt-yerḥem Rebbi. Ihi ass-agi ad kent-tt-id-sseḥfḍeɣ, ad kent-tt-sseḥfḍeɣ i kunemti, daɣen ad tt-sseḥfḍeɣ i yessi. Isufar-ines d ayen yellan akk deg uxxam-nsen, snat tmellalin, ad ibarek Rebbi, ad d-tcaɛremt akka aḍebsi, akka i twalamt. Timellalin-agi, ihi, ad ilint, tekksemt-tt-id yakan, suffɣemt-tt-id si lfrijida. Snat tmellalin, simmelli akked uwraɣ-agi-ines, ihi. Ad s-t-nernu sskeṛ, nerra snat tmellalin, ad nexdem rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ. Sskeṛ-agi, sucre cristallisé. Ad nernu ad tt-nparfumi s la vanille, zik nexdem-itt le zeste du citron. Tura ad s-nexdem ciṭuḥ la vanille, azal nnefs tɣenǧayt lqahwa. Ad s-nernu ciṭuḥ lmelḥ. Amer d lebɣi ad tt-nexleḍ s ufus, tura puisque yella, seg wakken yella le fouet-agi, ad tt-nexdem, ad tt-nexleḍ akka yis. Ur neḥwaǧ ara le batteur. Ya ad tt-txelḍem s ufus neɣ s le fouet-agi manuel. Xelḍemt mliḥ arma twalamt d akken sskeṛ-nni yebda ad ifessi, ifessi ara akk ɣef tikkelt, acu kan xedmemt lmejhud-nkent. Lameɛna nniɣ-akent ur txedmemt ara le batteur. Tura dagi ihi nerra snat tmellalin, nerra rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ, ad s-d-nernu zzit, daɣen rebɛa tɣenǧayin, acu ur tt-nettarra ara ɣef tikkelt. Mi nerra yiwet ad nexleḍ, mi nerra yiwet ad tt-nexleḍ, akken kan arma nexdem rebɛa-agi tɣenǧayin. Tɣenǧayin n lmakla, bien sûr. Lḥelwa-agi ur tt-nsewway ara di lfuɣ, ad tt-id-naqlu di zzit. Teshel maḍi, maḍi, maḍi. Ma tesɛamt akka inebgawen n lɣefla, tzemremt ad tt-id-txedmemt daɣen-nni ṣṣbeḥ zik uqbel ad d-kkren iɛeggalen neɣ ad d-kkren warrac. Teshel mliḥ. Ur tettawi ara aṭas isufar, yeɛni elle est économique. Atan ihi mi xelḍeɣ rebɛa n tɣenǧayin n zzit, ad tt-id-jemɛeɣ s lfarina. Snat-agi n tmellalin, ad s-tt-nerr 10 igramen, la levure-agi chimique neɣ la levure iɣes lḥelwa. Yiwet tsacit, tasacit-agi tesɛa 10 grammes. Ad nkemmel akka, ad tt-id-nejmeɛ. Ha-tt-an ihi, ur tesɣarayemt ara mliḥ, ur ttaǧǧamt ara daɣen ad tesmelseq deg ufus. Ɛawnemt le plan de travail s lfarina, beɛda ma yella akkagi le plan de travail d lmarbre ad yili semmeḍ, ad kent-yeshil mliḥ. Neɣ ɛawnemt-tt s lfarina, ɣef wayagi i kent-d-nniɣ, ur ilaq ara ad tt-tesseɣremt, neɣ ur tt-tetteggumt ara, jemɛemt-tt-id kan d anejmuɛ s iḍudan, axaṭer ma yella teggamt-tt, ur tettberrij ara s daxel. Akka i teqqar yemma, teqqar-iyi-d leɛmer ad tt-teggeḍ. Ad t-nexdem akka d timedwrin neɣ d les bracelets. Ur ten-tessemɣaremt ara mliḥ, ur ten-tesṭuṭuḥ ara, axaṭer ma yella tesmecṭuḥemt tiɛeqqayin-agi lgaṭu, ma terremt ar tmeqlit, ad cuffent, ad iɣumm akk tṭuṭuct-nni n tlemmast, donc ad texṣer la forme-ines. Donc akkagi d tilemmasin. Taddamemt-d kan ciṭuḥ ciṭuḥ la pâte, neɣ maca ad tlseq ɣef le plan du travail. Terramt-tt di ssniwa, ssniwa-nni ar lḥal tzuzremt-as lfarina. Ur tt-terramt ara ɣef le papier cuisson, ssnimt meḥsub ur tettanṭaḍ ara, neɣ ala. Tura dagi deg uxxam-nneɣ i lliɣ, di tkuzint ar yemma. Ata dagi d tamit, tettsellim akk fell-akent. Dagi tella yid-i. Neɣ ur tt-taddamemt ara, la pâte ur tt-taddamemt ara aṭas. Tura kemmlemt akka, ḥaca ma tekfamt-tt. Ad tebdumt imaren lqelyan. Ad kent-d-iniɣ amek ara txedmemt zzit. Ha-tt-an. Tura zzit rriɣ-tt ad teḥmu, ilaq ad teḥmu mliḥ. Mi d-iḥḍer ad tebdumt asewwi, ilaq ad s-tḥekmemt aṭas. Ma yella xaṭer-nni teǧǧamt times teqwa, ad tt-terremt kan ad teww, ur tettcuffu ara yerna ur tettewwi ara sdaxel. Ihi, sseḥmumt zzit, umbeɛd sneqsemt-as ufernu, iwakken ad kent-teww mliḥ, xaṭer tagi belxef tettewwa, nexdem-itt-id s le sucre cristallisé, teẓramt akken, yettewwa s lemɣawla. Mačči am lgaṭu nxeddem di lfuɣ, am tin nxeddem s zzit, ilaq ad nḥader. Zzit-agi, ihi, ḥekmemt-as mliḥ ufernu. Belxef, ad termarkimt akken kan ad tt-terremt, ad tfaqemt d akken tebda tettuɣal d tazeggaɣt. Zzit ur ttcacaremt ara mliḥ timeqlit-nkent, daɣen ur ttarramt ara aṭas. Akken kan ad d-iban, ad d-tban akkagi sufella, ilaq ara ad tɣum zzit. Neɣ tagi nxeddem-itt-id yakk di les occasions, cfiɣ yemma txeddem-itt-id, tessewway-itt mi teslatin. Zik axaṭer ulac aṭas akka les gâteaux am tura. Neɣ wagi c'est un gâteau traditionnel. N zzman, n zzman. Ha-tt-an sewwemt kan s la couleur-agi, twalamt imi, wakken ur s-nserreḥ ara ɣer ufernu, tewwa-d s ttawil, yerna ur tettess ara zzit. Xaṭer teḥmamt yakan, akken kan tt-nerra ɣer zzit, tebda ad tettewwa. Ha-tt-a. Snat tɛeqqayin, snat tmellalin, ad ɣ-d-yacar akka aḍebsi, un saladier akka meqqren. Kunemti mi tt-id-tekksemt, tzuzremt-as sskeṛ, neɣ sucre cristallisé, neɣ le sucre glace, neɣ rremt-as tamment. Mana ad neqqim kan di lgaṭu-agi n zzman, neɣ di le traditionnel, tzuzremt-as sskeṛ ay axir. Ad kemmleɣ ihi asewwi, tidak akk i d-iqqimen. Ha-tt-a, mbeɛd imi tekfa, teffeɣ-d, tejbarrej akk sdaxel, u tcuf. Neswa yis lqahwa n tmeddit deg uxxam-nneɣ, akked warraw-iw, akked imawlan-iw. Beɛda tura ma yella txedmemt-d tlata tmellalin neɣ rebɛa tmellalin, txedmemt kter n wayagi. Ur teḥwaǧ ara la maïzena, ur teḥwaǧ ara lfuɣ, ur teḥwaǧ ara la margarine, ur teḥwaǧ ara isufar n waṭas. Wali tura ma kent-id-gezmeɣ sdaxel. Ha-tt-a. Naked tewwa-d yerna mliḥ, mneɛ tewwa-d di lfuɣ. Ur s-teqqareḍ ara akk tɛedda-d si zzit. Ttmenniɣ d tin ara tjerrbemt, ncallah tedda-d akkagi di lebɣi-nkent, di lxaṭer-nkent. Abonnimt akka à la chaîne, i wakken akk id-taweḍ akka tidwilin usewwi, neɣ tidwilin usewwi akka d-nniɣ s teqbaylit. La d-ilint les rubriques tiyaḍnin, ncallah, ma yebɣa weḥnin. Ihi, ǧǧiɣ-akent di lehna, ttḥadaremt iman-nkent.